Hallo, ihr liebe Leit. Hier is wieder de Yankee mit Let's Play The Walking Dead, die letscht Staffel uff Pälzisch. Un mir fangen doch mol direkt hier a. Ja, das dacht ich mir schon. Hoppala. Okay. So, na dann gegen die Puckelknechte hier wieder, ne? Oh. Warum nicht? Frag doch mal die anderen Jungs, vielleicht wollen die auch was. Scheiße. Okay, das wird wohl nix. Also noch emol, ich hab irgendwie das Gefühl, dass die Walker dann die Überhand gewinnen und das ganze Ding hier umreißen. Aber okay. Die Übersetzung Walker Beißer find ich echt net gut. Biter is nämlich in de Walking Dead Comics das Wort von de Leut aus Woodbury für die Walker. Und Walker is generell für Zombies aller Art. Ja. Aber die Mini, die is echt am Arsch. Die hat se nicht mehr alle beisamme. Vollkommen irre. Irre wie eine Scheißhausratte. Und die sieht mittlerweile auch richtig gut aus, muss man sagen, mit ihrer 1000 Wunde. Ah, do is er. I got AJ across, but Tenn won't budge. Ich hätt gern auf sie geschosse. Okay. Ja, damit hab ich gerechnet. Nein! Okay, wer war das? Violet. Oh, Mann! Boge is weg. Ihr Puckle sind auch am Arsch. You're just something in my way. Zumindest ihr Magazin is all. So, jetzt wird's mal Zeit, die Mistkuh abzumurkse. Hätt ma schon do uff'm Boot mache solle. Und tschüss. Doch noch net und tschüss. Oh, Alter! Und auch noch die Axt, womit se in Walker-Krätze rumgegüllt hat. Oh, nein! I'm taking Tenn home. Verreck! Jetzt hoffentlich mal endgültig weggegrützt. Ja, bringt se jetzt endlich um. Mini! Mini! Nein! Geh weg! Get across. I'll get Tenn. Schaff ich das überhaupt noch mit meinem Humpelbein? Und wie gesagt, weeß der Deiwel, wie viel Walker die mit ihrer Axt abgemurkst hat. Jetzt hat Clementine diese Walker-Grütze in ihrem Bää. Das müsst ma eventuell amputiere. Tennessee, move your fucking ass now! Ja, der kann nochmal Deckung gewwe, e bissel. Let him go! You'll die if you don't! Nein, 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 nein! Sie vertrauten AJ, dass er eigene Entscheidungen treffen kann. Violet, please jump! Oh my God. Oh my God, no, no, no. That's right. Come with me. No! What the fuck? How could you do that? Du heilige Scheiße! You wouldn't ever see Texas 2 if I didn't. I did it for you. For me. I can't. Tenn is gone! That soft little boy who liked to draw, he's gone because of you! AJ saved your life, Vi. You'd be dead if he hadn't taken that shot. You think that's okay? Violet wird sich daran erinnern. Just gunning down one of our own. Nein, das war net in Ordnung. I didn't want to shoot him. He was my first real friend. But he was messing up again, just like when he got Mitch killed. So I had to decide. Clem said I could, so I did. Oh Gott! Goodbye, Tenn. Das war ja mal so ein richtig abgefuckter Psycho-Dick-Move. Alter, wie abgefuckt. Ich hab's gewusst, dass ich net vertraue sollte, dass ich das bereue werd. Ich wusste, dass ich das absolut bereue werd. And I'll catch you on the way down. Violet hämmer eventuell als Freundin verlore. I got it. Clem, look out! Run! Meet us back at the school. But we'll make it. Go! Und AJ is so richtig ultra abgefuckt. Clem, we can climb there. Das erinnert e bissel an die Szene, wie Lee durch die Stadt geht, um zum Hotel zu kumme und dabei alles abmurkst. An Walker. Clem! I got you. Go! I'm right behind you. Oh, Scheiße, Dreck. Das war ja nur Glück. Grab on! Glück gehabt. Ja. Hab dich. Irgendwie, hoffentlich. Das Bää muss ab. Das Bää muss dringend ab. Oh Gott, nein, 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 nein. Ich hab so damit gerechnet, dass dieselbe Scheiße wie mit Lee ach Clementine passiert. Dass es bei ihr de Fuß und 's Bää sin. Das muss dringend amputiert werre. Wie eine Axt. Das muss jetzt gemacht werre, sonst war's das. Oh Gott, nein. Clem. Und ohne Clementine wird AJ niemals überlebe oder Akzeptanz bei annere finne. Die zwo gibt's nur im Doppelpack und AJ allee is net sozialfähig. Der stirbt ohne sie. Weil sie sei soziale Komponente is. Gott, nee. Oh Gott. Bisswunde und die Axtwunde. I got bit. Oh Gott, vielleicht sitzt doch gleich der Schuss. Come on. We can't stay here. Keep moving forward. Keep moving forward. Keep moving. Oh. Keep moving forward. Forward. Ich hab damit gerechnet, dass das wirklich noch so kommt. Trophäe erhalten in Kupfer. Abschied. So eine Scheiße. Das war schon bei Lee hart genug, aber vier Staffeln lang Clementine. Oh Gott. Das sieht man wieder bei The Walking Dead. Niemand is sicher. Jeden trifft's mol. Und jetzt weeß ich schon ganz sicher, es is Clementines Todesepisode. Mit der Amputation hän se zu lang gewart. Das sin jetzt bestimmt Stunde vergange schon. Es hätt schon früher gemacht werre müsse. Jetzt is er sicher todesgeweiht, es sei denn, die haben super starke Antibiotika. Hey, I love you. Don't ever forget that. I love you too, Clem. Keep moving forward. Es is mol selten, dass ich in em Let's Play net dauernd laber und mol auch stille Passage hab. It's empty now. We'll be safe in there. Ja, die Scheier. Das is kein sicherer Ort. Run, now! Aber uns bleibt nix anderes übrig. Jetzt wirklich wie Lee in der Stadt. Alles abmurkse, was in der Nähe is. Wir treten sein Nachfolger auf. Oder dass die Musik bei Lee noch tausendmal epischer war, zugegebenermaße. Ach du Scheiße. Move! Go, AJ, run! I'm right behind you. Er kann's schaffe, er kann abhaue. Aber Clementine is absolut sicher tot. Bitte lass se net vom Walker gefresse werre. Steh uff, steh uff, steh uff! Ich will nur net, dass er so stirbt. Bitte net so. Sie hat was Besseres verdient. Come on, Clem. We can make it. Schnell, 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 schnell. Reicht es? Nochmal alle Kräfte mobilisiere. Das wird nix. Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. We need to find something to stick between the handles. Ja, natürlich die Mischtgabel, ne? Bar the door. Jetzt spielen wir AJ. Oh Gott! So wie in der letzten Episode von der ersten Staffel, wo wir dann nach Clementine gespielt haben, während Lee total am Arsch war. Jetzt aber. Es hält net lang. Wir sitzen jetzt nur in der Fall. We need to get those bin doors closed before they break through. Und dann auf der Heubode hoch. Das muss wohl AJ allein machen. Cover me. Schließ die Türen. Okay, wir spielen AJ. Wie in der letzten Episode von der ersten Staffel. Der Beschützer und Hauptcharakter ist zu sehr am Arsch. Jetzt müssen wir den Schützling spielen. Dass AJ als Schützling weitaus weniger sympathisch ist, tatsächlich, wie ich find. Es ist Es is e Kind, was formbar is und aus dem viel werre kann, aber im Vergleich zu Clementine. Clementine hab ich von Staffel 1 aa richtig gemocht. Und extrem lieb gewonne als Charakter. Und des... Hoppla. Ih. Ja, und des jetzt... Das reißt richtig rei. Das haut so richtig übel rei. Hämmer überhaupt noch Magazine? AJ, over there! Scheiße, do klemmt was. Schnell nach vorne. Clems Messer, sie braucht mich. Wer jetzt bitte net aa noch gebisse? Ups. Sterbe soll er aa net, aber... Oh Mann, das is grad etwas viel für mich vom emotionale Anteil. Hier noch emol owwe. Jetzt nochmal der Quellgesichtrian. Interessant, dass der loslässt. Wahrscheinlich e Nervereaktion nur. Dass der richtige Nerve automatisch loslässt. Na, großartig. Da kommt das ganze Gesindel rei. Kee Magazine mehr. Okay. Ja, dasselbe Trick wie bei Clementine, nur dass er ach in die Bää sticht. Er hat noch net en kräftige Tritt. So wie Clementine. Weil Clementine den Tritt ach schon als Neunjährige druff gehabt hat. Aber er is ach noch net mol 9. Sollt ma ach dazu sage, er is 5 oder 5 oder 6. Das is alles andere als gut. Oder stark. Hat mich schon gewundert, dass er mithelfe konnt, die Deer zuzudrücke mit seinem geringe Eigengewicht. Das war so klar. Das war der Knascht-Move. Zack, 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 zack. 35 Stiche in die Niere. Das hält. Ich bin mir net so sicher, aber Good job, AJ. Ob se AJ überhaupt uffnemme wieder in Erickson, der werd doch gelyncht dort. Now what? Weil er Tenn gekillt hat. We could climb up there. The monsters can't reach us up there. Let's go. Easy climb. Come on. Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Please. Try. Clementine is jetzt eigentlich ach nur noch e Lascht. Das schafft se net. Ob er das jetzt ach hiekriegt mit seiner eiskalte Logik, se dann umzubringe. I need you. I need you. Oh Gott. You don't need me. Not anymore. Look what you did. All by yourself. My little goofball. It's Alvin Jr. You'll always be goofball to me. Hey, look at me. AJ, please. cutie. How did I get so lucky? Gotcha. Please, don't be silly right now. Not right now. Please. I just wanted to see you smile. One last time. Don't say that. Please. Don't say that. I need to make sure you remember. Remember what? The rules. What's number one? Never go alone. So I can't leave. Not without you. AJ. It's your rule. You won't be alone. Not for long. Get back to the school. Sicher? I don't know how. Sure you do. One of the first things I ever taught you. You need to make sure they can't smell you, so Oh Gott. Un an dere Stell mach ich jetzt erscht mol mein Cut, ihr liebe Leit. Un das werd iwwermorje richtig heftig bei Let's Play The Walking Dead, die letscht Staffel uff Pälzisch. Machen's gut bis dohie. Eiern Yankee.